anti-HIV/SIDA hala'o kampaña iha Eskola Sekundáriu Jerál Baki, Oekusi, hodi fó hanoin ba estudante sira kona-ba vírus HIV. Kampaña kona-ba sosializasaun moras HIV ba estudante Sekundáriu Jerál Baki, Oekusi, hala'o sesta semana kotuk. Prezidente Institutu Nasionál Kombate HIV/SIDA, Daniel Marçal dehan, joven sira tenke kuidadu an hodi hadook an husi moras ne'e. Nia informa, tuir dadus kazu HIV iha Oekusi 95. Se númeru ne'e mak kona HIV liuhusi relasaun seksuál, depois hada'et tutan ba seluk, númeru sei aumenta la'ós tun. Iha fatin hanesan, Diretora Eskola Sekundáriu Jerál Baki Oekusi, Rina Rampi Anunu, agradese tebes ba Instituisaun Nasionál Kombate HIV/SIDA, tanba estudante sira bele rona informasaun importante ne'e. Nia dehan informasaun kona-ba vírus HIV ne'e fanu estudante sira no presiza hatene saida mak moras HIV/SIDA, oinsá lala'ok no oinsá atu proteje an husi moras ne'e. Nune'e mós estudante Ana Laura Maria Soares informa, informasaun ne'e importante tebes ba sira-nia futuru. Ohin ha'u rona investigasaun kona-ba SIDA ne'e di'ak tebes ba ami-nia futuru, atu bele prevene, kuidadu an, kuidadu an husi moras sira, moras sira-ne'e. Husi RAEOA, Jenice da Costa, STL News.